Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, October pa 31 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 2 te leh 11 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw yaˇ lehˬ, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve htawˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Chaw yaˇ teˇ co peuˬ teˇ co-e mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chi lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ la taˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ haw htawˇ awˬ hawˉ awˬ na htawˇ k'awꞈ nawꞈ k'awꞈ te meuˆ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ le le laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo yaꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ biˇ sheˆ. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lawˬ lo k'awꞈ loꞈ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ-e ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, ca k'oˆ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hui jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, hk'aˬ ma nyi htawˇ nyi maˇ bvuhˆ puiˉ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htawˇ hk'aˬ ma g'a kaˇ kaꞈ kaˇ maˇ bvuhˆ puiˉ. Ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la taˉ jaw peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi sheˍ, choˬ kaˬ lo awˬ suhˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˉ jaw peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la taˉ jaw peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ-oˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˬ chehˇ ve htaꞈ te-oˆ. Awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ chi g'aˇ awˬ chi g'aˇ teˇ geh hpoˆ g'a tuˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ maˇ sha ve hk'e le, a shuˍ htaˇ teˇ paˉ kaꞈ maˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, 1958 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Afghan meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve jazz music tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ ceuˬ htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ-a leh, awˬ ha teˇ maˬ htawnˍ gaˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ coˇ caˇ taˍ ve, awˬ ti lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ New York venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Harlem tehꞈ k'oˆ ve venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo jazz music musician teˇ hpaˍ naˉ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ 57 g'aˇ hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, awˬ ha teˇ maˬ htawnˍ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ ha htawnˍ-a hk'a nyi-a mehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ ve chaw teˇ geh hpoˆ-a leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te ve tawˇ yaw daꞈ ve te chehˇ ve aꞈ, hk'a peu-eˬ 57 g'aˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ ha htawnˍ g'a taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ha htawnˍ g'a ve oˇ ve teˇ maˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ co-e oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw leh le, A Great Day in Harlem tehꞈ k'oˆ ve, Haˍlaˍ venˇ awˬ pon shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ g'a taˍ ve. Awˬ lawn k'o, jazz music liꞈ hkawˇ k'a paˍ 57 g'aˇ hk'a gaˬ teˇ geh tiˉ hpoˆ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ ca sha ve ca te maˇ g'a ve kanˉ teˇ maˬ yawˇ awˬ ha htawnˍ g'a taˍ ve yoˬ. Teˇ k'o 90 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve aˬ laˬ hk'e 40 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi-a ve teˇ hkui, ponˬ laˬ htaˇ 57 g'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi, chi teˇ hkui teˇ kaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ law ceˇ. Yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ cawˬ sheˍ, awˬ ti oˇ ve awˬ maˇ peˍ maˇ pa, awˬ ti oˇ ve awˬ hk'a dehꞈ cawˬ sheˍ, awˬ ti oˇ ve awˬ ti awˬ maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law, teˇ kaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ ti teˇ hpaˍ chi maˇ pa kaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi pa k'ai chehˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ co peuˬ teˇ co mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ceh hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. A k'enˇ yawˇ awˬ ha htawnˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ oˇ ve maˇ peˍ maˇ pa, awˬ ti oˇ ve kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ 57 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ k'ai peuˬ-oˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ chi maˇ pa leh ngaˬ hui ceh tiˉ pa k'ai tuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ chi ngaˬ hui saˍ laꞈ te chehˇ ve, ngaˬ tiˉ te tuˬ meh, ngaˬ hui suhˍ chehˇ ve chaw te ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ e leh suh peuˬ kaꞈ, bon yehˬ chi choˬ kaˬ lo cawˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ gaˬ k'o g'a mawˬ tuˬ ve heˆ laˇ. Chi teˇ hkui mawˬ a ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Oˇ ponˬ laˬ ve teˇ k'awꞈ 82 hk'awꞈ naˍ, 82 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo paˍ liˇ lo bon pawehˇ teˇ maˬ te taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, bon pawehˇ awˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ ha htawnˍ a nehˉ a ve, awˬ ha htawnˍ a ve oˇ ve chi saˍ laꞈ liˇ uiˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui ehˍ hk'ehꞈ awˬ pa htawnˍ a laˇ ve, vehˬ naˆ te leh piˇ a laˇ ve, ngaˬ aˉ hk'aw kaꞈ cawˬ a ve, oˇ hk'aw cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ. Teˇ hkui k'o laꞈ haˉ laꞈ tcuh teˇ k'o ngaˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'uiˬ, ngaˬ puˍ hui a taˍ leh shaˍ lonˉ caˬ leh hui a taˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ha k'oˆ a cawˬ a sheˍ, yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi cawˬ haˉ tuˬ ve aꞈ te tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi cawˬ haˉ tuˬ ve laˇ. A yeˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ pa k'ai chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ nyi loꞈ e ve ceˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve k'o, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw yaꞈ e ve teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ te leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw k'awꞈ te mvuhˇ k'awꞈ yaꞈ e ve k'o, maˇ biˇ k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi hk'aˬ nyiˇ pawˆ yaꞈ e kaꞈ maˇ biˇ k'oˆ ve, k'o miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la taˉ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu oˇ htaˇ hpehꞈ jaw ve maˇ hpehꞈ jaw ve maˇ heˆ k'oˆ ve, maꞈ hpehꞈ ve miˬ hiˆ ve aˬ miˍ hk'aw poˇ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi a shu kaꞈ cawˬ ve yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo pa k'ai chehˇ leh mehˉ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, maˇ mehˉ k'ai leh yeˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ tiˉ k'o, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, maˇ moˍ law. Le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law. Teˇ nyi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi, miˬguiˬ hk'oˆ te ve teˇ hpaˍ chi mehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ ehˍ bawˬ k'oˆ k'o, a shu kaꞈ shiˍ ve, ehˍ bawˬ aˉ cawˬ, ehˍ bawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'a ve awˬ hkawˇ, yawˇ ve liꞈ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, Saˍ laꞈ Feˇliˆ yawˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve liꞈ hkawˇ, yawˇ ve awˬ hkawˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui Saˍ laꞈ yaˇ bon tiꞈ maˇ cawˬ maˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ htawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ maˇ cawˬ e leh mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, maˇ mehˉ k'ai leh yeˬ chehˇ leh cawˬ haˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ teˇ k'oˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, teˇ chaˍ jaˇ-oˬ ve, shuˉ jaˇ-oˬ ve, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui awˬ to lehˬ mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ suh tuˬ ve yoˬ. Shu leuˆ e tuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ haˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ te maˇ leuˉ haˉ tuˬ ve, maˇ mehˉ haˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Yeˬ chehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo nehˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hk'aw lo nyi nyi hk'aˬ k'ai poˬ le suh-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha cawˬ haˉ sheˍ. Awˬ ha hk'e ceh nehˇ maˇ hkanˍ law ve ngaˬ hui chaw yaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'e ceh ceh nyi ma maˇ uiˍ tuˬ loˍ ve hk'e a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui tiˉ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, cawˬ haˉ tuˬ ve maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai g'a ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ceh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi maˇ mehˉ k'ai, a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 15 maˬ ka naˉ 58 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nawˬ hui te ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ, maˇ mehˉ k'ai yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Ngaˬ hui geh lo laˬ leh shaˍsaˍnaˍ kanˉ te taˉ laˇ ve missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai poˬ le, maˇ cawˬ suh poˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˉ laˇ ve bon kanˉ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ, awˬ ti teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ pon te ve kanˉ k'oˆ ve chi maˇ mehˉ, chaw mehˉ-oˬ kaꞈ te taˉ ve kanˉ chi maˇ mehˉ law. Ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ te taˉ laˇ ve kanˉ chi, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ bon chi maˇ mehˉ. Ngaˬ hui suh peuˬ kaꞈ, ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ chi cawˬ taˉ tuˬ ve lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi maˇ mehˉ e mehˍ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ e kaꞈ, kanˉ chi cawˬ taˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve chaw haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 13 chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 34 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ la ve. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mehˉ k'ai ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 1 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve ceˇ. Bon lawˬ k'oˍ dawˆ piˇ k'o duˬ k'ai ve, shehˍ hehˆ piˇ k'o hkawehˉ k'ai ve, peuˬ aˉ k'o maˇ kaˇ-oˬ maˇ mawˬ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ dawˆ k'o maˇ kaˇ-oˬ ve. K'oˆ k'o, nawˬ chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu tawˆ laˇ ceˬ yaw chiˇ mvuh k'oˆ ve, te puiˉ haꞈ kaꞈ, anˇ tuˬ te puiˉ haꞈ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teˇ hkui te aˉ k'o mehˉ-oˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, bon lawˬ k'oˍ dawˆ ve bon te aˉ k'o teˇ hkui gaˬ-oˬ maˇ kaˇ-oˬ maˇ k'awꞈ dawˆ a k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ bon maˍ puiˉ maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Bon maˍ puiˉ jaˇ ve kaꞈ chaw maˍ peuˬ a k'o, mehˉ-oˬ ve yoˬ, bon hkawˇ ceh cawˬ aˉ ve le. Mehˉ-oˬ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi maˇ mehˉ puiˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh ngaˬ awˬ to htaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh te-oˬ ve kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, te haˉ ve chi a hk'e le yoˬ k'o, mehˉ ve ceh awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˇ meuˍ puiˉ, nyi ma uiˍ meuˍ ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ luˬ puiˉ k'oˆ ve le, maˇ luˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ luˬ puiˉ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ luˬ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ ngaˬ hui te ve lehˬ, yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve lehˬ, yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai puiˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ ceˇ. Mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma mehˉ k'ai kaꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai taˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhꞈ leh suhˉ veˆ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai k'oˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai yeˬ jaˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw kaˬ lo laˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ chi maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw dawˇ oˇ dawˇ taˇ dawˇ chehˇ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ maˇ yeˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chi hk'e te mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, awˬ yanˇ maw chaweh cawˬ tuˬ law. Ngaˬ hui k'a taˉ ve liꞈ hkawˇ, ngaˬ hui bvuhꞈ taˉ ve liꞈ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ, ngaˬ hui suh kaꞈ yawˇ cawˬ haˉ tuˬ sheˍ ve yoˬ law. Leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te haˉ ve chi, ngaˬ hui maˇ cawˬ-e kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ chi k'awꞈ caˉ leh yeˬ k'ai tuˬ cawˬ ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh te htaˇ hehꞈ, chi ve awˬ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve law. Chi pa taw maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh, yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo, yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o kaꞈ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, mvuhˇ ve pfuhˇ ve hk'e iˉ kaˆ shaˉ hk'e teˇ hkui mawˬ k'o mehˉ k'ai ve, chi hk'e hpehꞈ ve pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ lo, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yeˬ lawˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh cawˬ taˉ tuˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ mehˉ k'ai. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ mehˉ k'ai. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ e kaꞈ cawˬ aˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve, leh ngaˬ hui maˇ cawˬ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh cawˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ co-e hk'a dehꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ te mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi htaꞈ keunˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˍ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh leh, a shaꞈ teꞈ ve biˇ lawꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon loˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ pon shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ leh nawˬ k'ai kuiˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yawˇ sheh k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ leh nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ to yawˇ suh ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo nawˬ g'a ponˬ k'ai tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ sheh k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ yawˇ ca mawˬ ve, yawˇ kuˬ hkawˇ na leh yawˇ geh k'awꞈ la k'o, nawˬ htaꞈ yawˇ sheh k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ.